Thaban warning ca thop kɛ na pan kɛnɛ pan jɛ ca kam ji̱ lɛr a cɛrɛ mi cɛ lar yɛ wä run a wä. Tɛkɛ warning mi ca thop Paul Neng. Jɛn nɛnɛ ji̱ lɛr a kɛnɛ ji̱ Pangak. Tɛkɛ bot ni ti ca käp kɛn kä thilɛ bot ti ca käp. Kɛ wä bɛ tɛ gua̱ny nyin jɛ na. And then ci ji̱ lɛr a cɛ kä warning kä cɛ ji̱ Pangak cɛ kä warning. Kɛnɛ tɛ̈dɛ kɛn tɛkɛ bot ni ti ca käp ji̱ Pangak kɛnɛ ji̱ lɛr. Ka I believe ji̱ Pangak kɛnɛ ji̱ lɛr ni mi kua tuɔɔk dhɔr in cɔalɛ Junub. Kä ji̱ Pangak kɛnɛ ji̱ lɛr ka bot ni mɛr mayɛ kɛn kä ka bot ni mɛr kapɛ kɛn. Thilɛ bot ti la kap kɛn kɛ la moc kɛn kɛ kɛ tax, kɛn tax bä. Kä Pangak la wetɛ ni kä Mpom. Kä tax Pangak la wetɛ ni kä Mpom, tax lɛr tɛ wi̱i̱ kiɛr lɛr. So lakin ko cɛ wee dɔɔp na Paul Neng, cɛ wee nɛnɛ tɛkɛ bot ni ti ca naŋ. Ɛn tɛt mi kualar yɛn wärä diaal. Tɛ bok kä Pangak ɛn tɛt mi tɛkɛ tuɔ bok ni kɛ thaŋ ŋuan bakä mi nan kä Pangak ca internet ca gä kä Pangak gidim. Cɛ Pangak gidim cɛ bo. Ko wuluny jɛn bikɛ wä Pangak gidim kɛnɛ Paul Neng. Cɛ Pangak gidim cɛ bo yɛn wärä ji̱ Pangak ti kɔn ni ŋa̱ cɛ Pangak gɔaa kä kɔn ji̱ Pangak cɛ Pangak cɛ bo. Cɛ bo kɛ buɔmnɛ cɛ duel wal. Cɛ duel wal magazine duel wal cɛ bo kɛ buɔm kɛnɛ pek duel wal mi cɛ bo. Ɛn tɛ di ŋot ɛ kä kasarat ko bo ɛ dɛ thaŋ ŋuan. Wänɛ kä thaŋ dhiec tɛ bo kä almost tɛ kɛ 2 hour kɛ 3 hour bo Pangak. So nɔ cɛ Pangak bo cɛ wä bo nɛ cap cɛ gua na dee thilɛ dee Pangak nɔ boli thilɛ boli Pangak gidim. Tɛ nɛ cap nyuur thin cap ti kɔn tɛ tɔ nɛ cap cieŋ. Ko na ɛn capital duŋ Pangak tɛ kä Mpom. Ɛn Pangak gidim mi kɛ nɛ nyuur nɛ ji̱ cieŋ wä tɔ nɛ ji̱ cieŋ. Cɛ wä bo ɛn Pangak gidim kɛ bo nɛ mi di̱i̱t. But ŋot ɛ kä dirɛ nɛ kä ti kɔn in result kɛ kɛ nɛ ben wä kɛ ni dan ti ti ɛn nɛ kɛ cap kä gat dan ti ti ɛn nɛ kɛ nɛ man. Ŋot ɛ kärɛ nɛ parar. Lakin jɛ bok alɔŋ kɛ Pangak gidim. Nɛnɛ ciɛ mɛ nuŋ kɛ wiɛ. Cäŋ a ji̱ ran Pangak ciɛ mɛ nuŋ kɛ wiɛ dunan kɛ ja̱a̱ŋ. Cɛ rɛ mi cɛ gaat kɔ waŋ kä Nasir. Cɛ rɛ mi cɛ gaat waŋ kä Ulaŋ. Cɛ rɛ mi cɛ na waŋ guath ti nyin ŋuan. Ci ciɛ mɛ bä kɛ kui̱ ram kɛl jɛn ɛ kɔalar yɛ mi dan mi jiɔ yɛ wunä nɛnɛ. Ɛ dun wärä diaal cɛ du ram kɛl. Ran ci bi naŋ ɛ du Ulaŋ kɛ du Nasir kä rɔadɛ. Nɛnɛ ɛ nyiey ni jɛn kɛ Nasir jɛn ni ca ku nyɔl ladɛ Makuei Lueth. Makuei Lueth wä run cɛ ruac cɛ wen nɛnɛ ɛ thilɛ mɛ dee wurin cɔalɛ Lomora mɛ dee gɔɔk kui̱ kä ɣöö kä ca lar bä Bol Mel. Lomora thil mɛ dee gɔɔk kui̱ kä ɣöö lat nɛ thuɔ. Ram mi gaŋ ni kumɛ cɛ dee pa ni la kac raar kä bi luny jɔw. Ko cäŋ ni gar te kä Jubɛ ɛn walɛ mɛ ca ŋäcɛ kɛn ni wä cual kɛ ni nuɔrä kɛ ni ti ci tɔ̱ ni tɔ ji̱ kumɛ. So ni di nyuurä kɛ lɔrä. So cäŋ kac kɛ kac nɛnɛ kä ya bok kɛ jɛ Pangak ɛn tɛdi tɛ bok kɛ ni wän. Kä rɔ ni kap cuɔ̱ŋ ni bok ila bok yɛ ben bɛ bok kä bɛ wä ben bɛ cɛ duel wal cɛ destroy duel wal Pangak gidim. Cɛ destroy kä cɛ magazine cɛ destroy. So kulɛ ŋunɛ news kä wuni ni ti kɔn in ti cɛ ŋa̱a̱rɛ i̱ Pangak gidim ka tha̱a̱n ti lar wä kɛ ŋuni ko bok ni kɛ tha̱a̱ŋ ŋuan, tha̱a̱ŋ ŋuan thilɛ ram ma ni ti ar tɔy a luäŋ tɔw ni, but ɛn tɛri mɛ mi wä kulɛ ba kulɛ ŋa̱c yɛn mi tɛkɛ ram biɛ kɛ lɛ la thuɔr kɔn kɛ ram bikɛ lɛ wä ja̱a̱n wal dɔ̱ŋ ba kɛ lɛ wä ja̱a̱n ɣelä. So ŋot ɛn te di pɛn ka kasara tɛ kasara ti ŋuan, lakin ɛ jɛn wun nɛ ɣä kor ɛ kor. Mi ca inɛ na jiran ci bi luɔŋ wiɛ. Kä ci bi luɔŋ ŋot ba dɛ rut kɔn ji̱ Pangak kä ɣee ca kɔl lɛl ni ɣee ca kɔl cɛ jɛn mi kɔl luɔŋ rut. Min bi na luɔŋ ruɔ lɔaacdiɛn kä ba kɛ col. Ɛ jɛn ni bi na luɔŋ ruɔ lɔaac bi ra jiram ti tekä bi kɛ col bi ram mi na ni ci wä bi col. Ɛ jɛn te ni jɛn thi̱n nɔnɔ thilɛ wi̱i̱ min ca no̱ŋ wi̱i̱ kä ca no̱ŋ rut ɛlɔ̱ŋ. Banɛ kɛ tharat ti ŋuan banɛ kɛ liŋ gaat ti nyin tiɛn ni ŋuan banɛ kɛ ŋa̱c ca kɛnɛ kɛ mäni ŋuan ba ŋa̱c ca kɛnɛ kɛ wä Pangak gidim mɛ jɛn thiek ri cieŋ nuɔrä min thiek ri cieŋ. Banɛ kɛ liŋ tɔtɔ ɛn wä nɛnɛ amäni yɛn ji̱ Jubɛ ti kɔn kuɛl a buɔt ɛ nɛnɛ ɛ kumɛ ɛ dundun cɛ wä bo̱k kä Pangak gidim. Kɛ mäni yɛn gat kɔ la bɔ tiak SPLA, SPLA duunda kɔn ji̱ SPLA. Jɛn ɔn ci ku bon ɛ cap kär lɛ wä bon ɛ gua̱n te dee ni thi̱n. Cɛ wä bon ɛ cap. Cɛ wä bon ɛ cap ni kä Pangak Gidim. Kär lɛ wä gua̱n dee ni duŋ cɛ wä thɔŋ ɛ wee Pangak Gididi. Dee ŋa̱c ni tɛkɛ thuk yiër mi tɛkɛ dee ni. But cɛ bon ɛ Pangak Gidim. Kä nɛy ti kɔn in thop kɛ jɛ bä ɛn wun ni dɔŋ dee wä bon ɛ Pangak Gidim. Te dɔŋ ni kɛ ŋa̱ nuɔrɛ bä. Kä tɛn ni kɛ rɛ, kä tɛn ni kɛ ŋa̱t Pangak. So yɛn gat Pangak ti kɔn tiak kä Jubɛ ti ta̱a̱ kä kumɛ. Jɛ rɔn ciaŋ ɛn Pangak Gidim ca ku bä. Ɛ la Pangak Gidim ku gal te thi̱n mi mɔ dhɔr te nɛ gal thi̱n. Mɔn ciaŋ ɛ ca ku bä. So ɛn te di pany run kɛnɛ mɔlɛ kɛ dɔŋ bä bä gua̱th ti ɔkiɛn. Ɛ rɛy Pangak. Guäth mi ci ga te gat thi̱n kɛnɛ ɣɔk kɛ didi. So mem, banɛ run jɛ. Ko thilɛ solution. Cɛ ram mi la jiök kɛ ba luɔ̱ŋ kɛ käp cuɔ̱ŋ ba jiök ti nä tɔ kɛ cap ma nä kɛ nä wänɛ cap. Cap cɛ nä diɛn tuɔ̱n nä kä Nasir. Cɛ kɛ bɛ nyɔk nä kä Ulaŋ. Cɛ kɛ waŋ tiec ni midan. Cɛ na kɔn nä rɛ Jubɛ. Thil ram mi ciɛ thiec. Ma jɛn ŋut nä detkɛ. Nä kɛ nä ɣɔk kɛn detkɛ. Cɛ nä nä ɣɔk kɛn det. Ko yɛn ɛ ti kɔn yɛn tiak kä Jubɛ. Duŋ ŋäc yɛn ɛ nɛnɛ kam ja̱a̱n kɛnɛ Nuɔ̱ɔ̱r. Cäŋ cɛ te solution ɛ wal. Ko nan mu ja̱a̱ŋ buɔ̱m kɛ yɛn. Kä ni käm ja̱a̱ŋ mɛm ni diaal bä kɔn takɔ na tɔ guäth mɛn ti na guäth mɛn ɛ kɛnɛ yɛn bä. Ca bi bɛl ɛ ja̱ŋ. Ko nɛnɛ mi ca nɛ ja̱ŋ mi anɛ guɛ kui̱ kɛl mi dan. Mi ca nɛ kui̱ŋ lät ɛ ɣöö ɛ te ran kɛ ja̱ŋ. Walɛ cɛ gat dɛ bɔ. Mi ca nɛ jɛ kui̱ŋ lät ɛ kɔn Nuɔ̱ɔ̱rä diaal ɛ ɣöö nɛnɛ. Ɛnɛ kun a la cuɔ̱ŋ walɛ mi cɛ gat dɛ bɔ. Duŋ canɛ duŋ Nathɛr muc kɛ wum cieŋ dan ci na wänɛ Makal. Ntä di mɛ dee na tekɛ dee na yiëë ntä di pany. Lakin kɛ ɣöö la ram ɔ bɛ ŋä bo mɔn cɛ ku jiɛn ji̱ Pangak. Pay thuɔ̱k kä ji̱ Nathɛr cɛ waŋ kɛ chemical te pany jɛn bo ji̱ Pangak ni. Ɛ run kɛ ruɔ̱ŋ bɛ ba bɛ ji̱ lɛ rɛ bo. Mɛ next week bɛ ji̱ bɛ lɔw lɔw nyɔ bo ni. Ɛnɔ bɛ thär ni yɛn Nuɔrä kɛ ɣöö go̱rɛ yɛn. Kɛ ɣöö ni cia jäl kɛɛl. Biɛ la ni yɛn. Ci bum ni ruac kɛl, ni jal kɛl a göl. Ruac kɛl a göl, jal kɛl a göl. Ɛn wä mɛ ya bu nak kɛ ŋu, ŋua bi wä ba kɔn ni kɛl kɔn ni ŋu. Ɛn jal kɛl nɔnɔ. Ruac kɛl mɛ ya bu ci nak ku ruac kɛl, cɛ ku la riɛ. Lakin jal kɛl, jo mi cuɔm yɛn ɛ wal yɛn ɛ. Ni tuɔk kä ji̱ käny wun a gamä jɛ yɛn diaal, wun a gamä jɛ yɛn diaal, wun a gamä jɛ yɛn diaal. Tuay ni yɛn ɛ yɛ wala yɛn nɔnɔ ɛ duŋ ji̱ Nathɛr ɛ yɛ duŋ ji̱ Ulaŋ mɔn. Cɛ cop kä yɛn ji̱ Pangak. Ɛ run bɛ wä lɔw run. Ɛ muɔlä bɛ wä nikä. Ɛ muɔlä bɛ wä Maiwut. Cɛ ma ji̱ Maiwut cɛ bɛ ru cuŋ ni thɔŋ mi ni kui̱ Maiwut. So, ɛ te ni kɔn thi̱n. Ko liep ni jɛ, kɔn liep ni jɛ thiäkä. Liep ni jɛ bɛ rɔ jɔl ben. Mɔn kɔn ji̱ Pangak, liep dɛ mɔn. Ci ku bɛy kä kɔn ɔ. Liep dɛ mɔn. Ɛn te di pany, mi wee a nieth kɛ liŋ run, bi ŋuan a nieth Nathɛr. According to what I understand, kɛ ŋäc ŋa̱c ni Pangak. Run bi ŋuan a nieth Nathɛr, run ko cɛ bo̱o̱n ɛn duel wal kun mi kua yan lɛ te thi̱n kä cɛ bo̱o̱n duel wal kä cɛ wal kä cɛ magazine duel wal bo̱. Ɛn mem cɛ bo̱o̱k ɛn kui̱ mi. Mem lim ni kɔn, banɛ nieth kɛ liŋ run. Te di pany thim di̱i̱t mi dee la dee jiɔni yɛ ca Pangak ca bä. Ŋa̱cnɛ jɛ kɔn ci Pangak diaal wä Pangak ca bä. Mäni yɛ Nuɔrä wee, mäni yɛ Nuɔrä diaal. Ŋa̱c jɛ Pangak ca bä. Almost bä kɛ jɛ nɛ kɛ thaŋ wan bakä. Män te di ŋun nɛ bä nɛ. Kɛnɛ cuɔ̱ŋ. Män te ruac kɔnɛ ŋut nɛ bä nɛ Pangak kɛnɛ cuɔ̱ŋ. Thim di̱i̱t ba luɔ̱ŋ kɛ lat. Ɛn jɛn wä ci tɛn ko̱r thi̱n. Cɛ go̱o̱r kɛ ŋɛ̈ny, cɛ go̱o̱r kɛ emotion, cɛ go̱o̱r kɛ wiee bia bä wiee rɛy telephone yɛn nyɛrɛ Pangak. Cɛ go̱o̱r kɛ bia bä wiee kä phone, jɛ lar yɛ gɔaa, cuɔrɛ bɛ wiee kä social media. Bia loc na, bia loc na mɔ pɛn no. Ɛ cäŋ cɛ kɛ na nɛ kɔn, cɛ kɛ thun in te Pangak. Ba nyɔk ɛ dap bä Pangak. Ɛ cäŋ bi do̱n ni ciɛ kɛl bɛ Pangak dap. Ɛ cäŋ bi do̱n ni man da̱rä ba Pangak lɔ dap ɛ kɛn. So cuɔrɛ wiee, jɛ ca no̱o̱ŋ wiee ni kä yɛn wunä bä lɔ jun ci jiɛth bia wiee yo ca kɛ ruac ca ŋa kunä yɛ ca ŋa kunä no. Cɛ nyɛn cuɔnɛ wiee. Ŋa̱cnɛ jɛ wä bɛ jɛ, but cuɔnɛ wiee. So bum ni kɔn kä wä lanɛ ni jɛ wä ni ca na na puc and then banɛ jɛ go̱o̱r duɔ̱ɔ̱p in ba lɛ ni jɛ cuɔrɛ jɛ no̱o̱ŋ wiee. Run kɛnɛ muɔlä mɛ wä niɛth kɛ wä ben cuɔrɛ jɛ no̱o̱ŋ wiee, especially yɛn ji̱ Jizira cuɔrɛ jɛ no̱o̱ŋ wiee, yɛn ji̱ Pangak Jizira cuɔrɛ jɛ no̱o̱ŋ wiee. Ɛ yɛ ŋut ɛ bonɛ ŋut ca nɛ bonɛ wä la jiath in gɔaa kɛ jiath in bum jɛ la kɔn tolä jɛ. Jiath mi gɔaa mi cam kɛ jiath in cuŋ gɔaa jɛn jiath la kɔn jɔf ni. Mi cɛ wä kɔn jɔf ni ji̱ Nasir. And then cɛ kɛ jɔf cɛ kɛ juc ŋa̱cnɛ jɛ wä ni juc ni ji̱ Nasir. Ni dan guɛ jɛ tha̱a̱ŋ nath cir bɛ pee thɔŋ mi cɛ jiök mi dan wun ni cɛ bi pee thɔŋ mi nɛn bɛ ben kä kɔn. Cuɔrɛ kuɔrɛ guic cuɔrɛ gɛ dɛŋ ŋun la dee wun ɛmɔ cɛ jiök wun nɛnɛ. Wun ŋal jɛ wä Makal bɛ ŋal thuɔ̱ɔ̱ŋ duɔ̱ɔ̱r ba yɛ wä jɛ kɛɛl ba yɛ wä buɔ kɛɛl kɛ tɛ̈t. Tɛ̈t pa̱ny duŋ bo̱o̱n a kɛɛl duŋ dhɔl ci wä Makal kual wä bo̱o̱n wun kɛɛl kɛ tɛ̈t wun kɛnɛ ja̱a̱ŋ därɛ gɔaa. Lakin wä biɛ li̱p bɛ bo̱o̱ ji̱n guäth du kuɛl bä nään a gaatku kɛnɛ mänku jɛn in jiäk mi liɛp nɛ kɔn a liɛp nɛ kɔn nuɔrä. Mi dan mi ruac ni nyi ŋuan wä yɛn wä kuanɛ wä gua̱th nɛ kiɛn ja̱a̱ŋ. Kuanɛ wä rip nɛ kɛ kɛɛl dho̱rɛ kiɛn. But ci tha̱a̱ŋ kun guic wä nɛ dɔ̱ŋ ɛ na dee an nhakɛ ni ko̱r ɛ na dee an nhakɛ ni ko̱r ni wä cɛn jɛn. Kɔn jiön ni yɛ duɔ̱ɔ̱r raan mi cɛ bi ri biak a wɛ rip i̱ ciën yɛn jɛ. Wä ni thuk ciën pa̱ny bia rip nɛ yɛn jɛ nɛn thɔŋ. So jɛn dee lar yɛn dhɔl kɔn tiakä mi wiaa jiön dhɔl kɔn tiakä ti tiakä kamä mɔ wänä mɔ. Bia ŋäc ni nɛ cɛ rɛ mi ca lar Bible. Ɛ the no turning back, no turning back. Lɛ ni yɛn guɛ yɛn mi nan bia mbo ja wä go̱o̱n jaŋ. Cuɔrɛ guic ni jɔk nɛ ti jɔk ti cɛ kɛ bo̱o̱ pu ciakɛ bo̱o̱ luɔ̱ŋ kɛ wä ni nɛ bia riŋä tem bia lɛr kɛ kɛ cuɔrɛ jɔk guic. Nɛ ti mi cɛ lar bɛ kɛn palɛ kɛ palɛ kɛ jɛ. Wɛ lar ni mɛ bia wä gu liɛŋɛ jɛ yɛn dhɔl Pa̱a̱n Gak kɔ yɛn ŋa̱c ŋɔa. Kä la liŋ yɛn yɛn ŋuanä Pa̱a̱n Gak ti kɔn tia̱a̱ nhiam ko̱r. Ɛmɛnɛ wunä Pa̱a̱n Gak ti kɔn tia̱a̱ nhiam. Lar ni mɛ bia mɔ a wä gu jaŋ cuɔr lɛ ni mɛ cuɔr lɛ ni wä cɛ a wä gu bi kulɛ wiɛ ca ŋa a wä gu. Ca ŋa a wä gu no. Lar ni mɛ bia wä gu jaŋ bɛ ŋa̱c yɛn kɛ thar mɛ cɛ lɛ kɛ pek ji̱ Pa̱a̱n Gak ba lɛ kɛ jɛ cɛ rɛ kɛ pek. Jɛ ni bia la ni jɛ nɔ kärɔ. Cuɔr lɛ ni wiɛ. Cuɔr lɛ ni emotion. Mänä ŋän mänä run cäŋ liɛŋä jɛ cɛ kɛ na ɛn garä kɔn dial cɛ dɛ mär wiɛ kä ciaŋ mɛn wiɛ mɛrɛ wala jɛ ji̱ Pa̱a̱n Gak yɛ kɛ thuk nɔw. Ba la nä mɛ bɛ ŋäc nɛ jɛ ɛn jaŋ ɛn ɣöö cɛ ji̱ Pa̱a̱n Gak cɛ kɛ lɛr kä duɔ̱ɔ̱r. Ɛ ɣöö wur mɛ lɛr kä duɔ̱ɔ̱r ɛ wur mɛ ciɛ ji̱. La wi̱c ɛ nyɔnɔ kɛ cuɔl kɛ duɔ̱ɔ̱r mɛ gɔaa mɛ bɛ ŋa̱c ɛn ɣöö nɛ cɛ gak kɛ wur. Ci bi nöŋ ni jɛ wiɛ. Ci bi nöŋ ni jɛ jiath lɔaac. Ci bi nöŋ ni jɛ ɣöö cɛ kɔn thu ëë canɛ ku thuɔ̱k cɛ nɛ kɔn diaal thu ëë ji̱ Pa̱a̱n Gak ca kɛ thu cɛ nyɛn solution. Cɛ nyɛn solution ɛ wiɛ. Amäni yɛn ji̱ lɛr run mi wee bo̱o̱r run mi cuɔrɛ jɛ nöŋ wiɛ. Amäni yɛ lɔw mi wee nyɔk bo̱o̱r run cuɔrɛ jɛ nöŋ wiɛ. Amäni yɛn ji̱ käny mi wee nyɔk ben yɛ run cuɔrɛ jɛ nöŋ wiɛ. Lanɛ nɛ mɛ bɛ bɛy dɛ jiɛ jɛn jaŋ. Ko jɛn bɛ tɛkɛ cap cɛ rɛ kɛ mɛ tanɛ kɛ cap ɛn jaŋ. Jaŋ tɛkɛ cap cɛ rɛ mɛ tanɛ kɛ cap. Jaŋ tɛkɛ cap cɛ rɛ kɛ mɛ tanɛ kɛ cap. So cuarɛ jɛ nöŋ wiɛ thilɛ wiɛ ba la ni jɛ. Lɛr ni mi lɛ naath. That's it. Wänä kɔn nhiam la ni mi lɛr kɔn ni. Cɛ tuɔɔk ba rɔ moc kɛ buɔt moc rɔ buɔt. Cɛ tuɔɔk ba rɔ ka̱c ka̱c ni rɔ̱dan. Cɛ tuɔɔk moc kɛ thäm. Cɛ tuɔɔk ba ni rɔ ka̱c ka̱c ni rɔ̱dan. Cɛ tuɔɔk ba ni nyieny nyieny nɛ. Cɛ tuɔɔk ba ni duay duay nɛ. Ɛmɔ cɛ tuɔɔk bɛ nöŋ län ni jɛ. So raan tɛkɛ cap ŋum banɛ kulɛ ŋum ba ŋum bukulɛ wiɛ kɔn ŋum banɛ kulɛ tim kä raan tɛkɛ cap ciɛ kɔn. Ja̱a̱ŋ tekɛ thi̱n kä kɛ thuɔ̱k. Ja̱a̱ŋ kä kɛ weth ro̱o̱ nhial. Ja̱a̱ŋ pa̱nykiɛn kä kɛ weth ro̱o̱ nhial. Ja̱a̱ŋ kä kɛ weth ro̱o̱ nhial. Ja̱a̱ŋ ka thi̱n kä Upper Nile kä kɛ weth ro̱o̱ nhial. Kä kɛ weth ro̱o̱ nhial banɛ kulɛ kɛ ja̱a̱ŋ ba kulɛ go̱o̱r diɛn kä ci kɛ weth ro̱o̱ nhial. No, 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 no. Cɛ njɛ nɔ. Amäni ji̱ nuɔɔrä ti kä gueth ti thi̱n nɔ. Tɛɛrä jɛ ko̱r. Nɛnɛ ɛ ko̱r mi ci ben. Cɛ go̱o̱r kɛ ɣöö nɛnɛ bi na wiɛɛ kä cɛ go̱o̱r kɛ ɣöö bi na kuëth kä cɛ go̱o̱r kɛ ɣöö no, no, no. Cɛ go̱o̱r kuëth cɛ kuëth bäl nɛnɛ go̱o̱r nɛ la̱t. Gua̱a̱ ti thi̱n nɔ. Lät ni mɔ di lät kä ja̱ŋ ɔ cɛ thuɔ̱k. Jɛn dee cuɔm yɛn ɔ yɛn ŋuanɛ. Yɛn ŋuan ti kɔn tia̱a̱ thi̱n lät ni mɔ dee luäŋ lät kä ja̱ŋ ɔ. Cɛ thuɔ̱k. Cu yɛn ji̱ Jubɛ lɛ bun la kuɛr lɛ bun yiëë ca ku lɛl nɛ ca ku bay yɛn. Yɛn ni kɔn tia̱a̱ kä Jubɛ ti la dhol Pa̱a̱n Gak kɛnɛ dhol lɛr ti kɔn tekä kɛnɛ dhol lɛr ti kɔn tekä bi ti tekä Jubɛ. Mi wubri ŋianyi kɛ wee cie liŋ ca dämuɔn kä ca gat dämuɔn kä ca gat kul bi wiee bɛ yɛn. So it's better for you bi biɛn ni ji̱n run ni jɛ ci ma biɛ kulɛ col cäŋ kɛl. Wur mi cɛ in mɛ mi duɔr mi bure wula rut ni. Ɛmäni wee cie pi̱th kä. So cuɔrɛ jɛ naŋ la bon täti pany bia jakä mɛ emotion ɛ bia kueth kä bia bunɔ ni ca lär kän ca bä jiäk bia bä raar ɛ kɔn ji̱ Pa̱a̱n Gak kä parliament ɛ bakɔ bä raar nɔ cuɔrɛ bä raar. Kɛ gua̱dɛ ben yɛ raar cɛ duɔth. Gua̱dɛ rɛ gaŋ ni kä cɛ duɔth ɛ pany nakä ni naath thilɛ mi bia bä gaŋ. Cuɔrɛ mɛ tɛ mi wa gaŋ bakɔ cap gaŋ ca cap ku bä ɛ UN ɛ bɛ guic bä mɛ nɔ cɛ thuɔ̱ŋ gua̱dɛ. UN ni mɛ thim iri kä du Nasir cuɔrɛ nyɔr wal tɛm ba ri rɛ UN. UN ni mɛ thim iri kä chemical cuɔrɛ nyɔr bu tɛm ba nyɔr ri rɛ UN. Ko ciɛ UN cɛ ɣɔn cɛ ŋa̱c ɣöö UN thilɛ lɛc. UN cɛ rɛ cäl nan thilɛ lɛc. Cäl ɛ jiö mɛ jiö yan mɛ jiö nɛnɛ loc ɛ dirɛ nɛnɛ thilɛ lɛc. Cɛ ɣɔn ɛ UN cɛ UN jɛ thi UN lɛc. So yɛn cuɔrɛ guic nɛ ɣöö dɔŋ nɛnɛ bi lɔ jun jath. Lat ni lat kɛ na. Raan mi tɛkɛ man kä tɛkɛ guan bɛ cierɛ ji̱ dap yɛ yiëë ji̱. Ma bi guan te man thi̱n ŋän guan wä go̱o̱r bi biɛ lät kä jɛ bɛ baydɛ kulɛ jiɛ. Ko raan mi kiri yɛ nyuɔ̱th mi nan in cɛ lät kiri baydɛ jiɛ. La ŋäc ni ɣöö nɛ ji̱ ni jiɛ bay ro̱w ko̱o̱m wee mɔ ji̱ ram jiɛ bay kä duɔ̱ɔ̱r. Wee kuanɛ päl. Lul kuanɛ jɛ päl. So lanɛ ni ɣöö nɛ na wä nhiam. Lat kɛ ni mi lat kɛ wunä. Yɛn ŋuan ni cuɔrɛ bi ŋɛɛr ti ŋuan ti kɔn tian nhiam thɔŋ mi cuɔrɛ bi ŋɛɛr. Ɛ kɛ ɣöö mi mänkun ni kɛ gaatkun kɛn bɛ tekɛ män tekɛ gaat. Cu bi ŋɛɛr ɛ mi cɛ män nä wänä mi män ɛ gaat cɛ gaat nä män nä kɛn ɛ gaat ɛ bi ŋɛɛr mi a ca muɔɔr bo̱k kɛn ɛ nyi muɔɔr ca kɛ bo̱k ca kɛ nä cu ŋɛɛr jɛn tɛkɛ nyi man kä tɛkɛ däman. As long ɛn ja̱a̱ŋ tekɛ thi̱n kä Upper Nile te man thi̱n kɛn nyi man. Kä mäkɛ kɛn ci ni thiek kɔn i̱ bä mäkɛ tɛ̈t bä te man ɛ kiɛn thi̱n kɛn nyi man ɛ. Cuɔrɛ jɛ naŋ i̱ ca wen ni ba nuŋ wi̱i̱ ɛ nɔw. Cuɔl ni rɔ tekä kɔn diaal mänɛ kɛn ba rɔ cuɔl tekä. Mänɛ kɔn ba rɔ cuɔl tekä. Jɛn dee lar yɛn dhɔl Pangak. So mi lot rɔɔdɛ. Ɛ raan ci bä kä yɛ kä social media bɛ wi̱i̱ ca ji̱ Pangak kä thu kä ca kä näk nɔ. Ya dee kä thu rɔ guath ti kɔn ca ti ca bä. Kɛ guath ti cap thin thilɛ dee Pangak. Ŋäcnɛ yɛ wä Pangak. Rɛy Pangak mi ɛn rɛy Medina mi la bɔt kɛ ɛn rɛy cieŋ Nuɔrä. Ɛn rɛy cieŋ Nuɔrä thilɛ dee mi te thin. So dee in te thin tɛn kä riasa ni kä pom ɛn dec. So thilɛ dec mɛ te kä Pangak. Bo̱o̱ ni nɛ cap ti nɛ cap cieŋ ni ɣal ti ni cieŋ kɛn in bo̱o̱. Cuɔrɛ diɛɛr thin bɛ muɔ dɔŋ jiɛ ca nä bɛ guur dɔŋ jiɛ ca nä way duliŋ ca nä gat nyi muɔr ca kɛ nä kɛn diaal, gat dɛ muɔr ca kɛ nä kɛn diaal, gat ku ca kɛ nä kɛn diaal. Don't even think about it. Car ni ɣöö ram mi ci ji̱ nä ɣöö tɛkɛ däman, tɛkɛ man, tɛkɛ nyiman. Ca cɛ rɔ tɛm jiath. A cäŋ cɛ ŋa̱p ɛn däman yɛ ŋa̱p ni kä Kenya. Ŋut ɛ banɛ lɛr kä kɛ. Cäŋ cɛ ŋa̱p ni kä Uganda. Ŋut ɛ ba lɛr kä jɛ. Ɛ gua̱a̱ cɛ gaat kɛ ŋa̱p thi̱n ɔ la̱t ni jɛ lap tɛr. Cuɔ̱n ni jɛ lɛ lap wä nɛnɛ. Ɛ ruay, ɛ ko̱r, ɛ cɛ ko̱ thuɔ̱, ɛ ba mal anɔ. La̱t ni jɛ lap tɛr. Ɛ wur in cɔal ɛ Puɔl Nɛŋ tɛkɛ cië manɛ. Ɛ wur nan in cɔal ɛ mi mɛmɛ cɔal ɛ garɛ mi. Ɛ mi ci cië manɛ wä Nathɛrɛ tɛkɛ cië manɛ. Ɛ lap wä dhir di famɛ tɛkɛ cië manɛ cɔl thon ba lo tɛkɛ cië manɛ tɛkɛ gua̱a̱m dap jɛ thin ca dap wi̱c jiath. Kɛ mä dap wi̱c jiath banɛ kɛ tem in jɛn kiɛn. Mä ram dap wi̱c jiath yɛn kɛy bä banɛ kɛ tem in jɛn te dap jɛ thin tɔ. Kä mä jɛn ɛ gaat kɛ wä tɔw ni nikä banɛ kɛ go̱r. Ɛ länä kɔn kä wä banɛ col ni ɛ tɛr ni nɛ cɛ duut thin. Cuɔr jɛ naŋ lap wä jiök, cuɔr jɛ naŋ lap wä mɔŋ. Ji̱ ram naŋ jɛ la mɔŋɔ ruac du muɔ̱ɔ̱ŋ kɛ tham. Bä thuɔ̱k kɔn nɛnɛ cɛ ruac mi di̱i̱t go̱o̱r ŋän bapɛ jiön i̱ yɛ gaat Pangak ca kä bo̱. Cam ni cam te rɛ cieŋ ca kä wä bo̱ ni rɛ cieŋ Nuɔrä. Ɛ jɛ nɔnɔ. So kä yɛn dhɔl cuɔ luny jɔw gua̱a̱r nan tiath thi̱n nyuɔrä thi̱n. Gua̱a̱r nan i̱ cia cop thi̱n cuɔrɛ luny jɔw. A wä ni yɛn kɛ wä nhiam gua̱a̱r ya cop thi̱n ɔ. Cuɔrɛ wi̱c jun nyɔk ri̱r jɔw ni nɛ koc jɛn go̱o̱rɛ ni wä bia wi̱c jun ri̱r jɔw. Bia kulɛ wä cie maarä kɔ ɛn ɛ ba kulɛ nyɔk ba bäni gua̱a̱r kuɛlɛ bä luɔ̱nyɛ jɔw. Ba kulɛ nyɔk nä lɛɛrɛ ni iti. Ɛ ba burä ɛ ba but tɛr jɛn in go̱o̱r kɛn ɔ. Go̱o̱r kɛn ɔ bia kulɛ wä ni nɛ jɔw wanɛ jɔw. Mɛ cɛ tuɔɔk jɔw thɔŋ mi riɛŋ ni jɔw kuɛl bur riɛŋ jɔw bɛ kulɛ nyɔk na lɛɛr. Ɛmani ɣöö cɛ thu jɛn in go̱o̱rɛ nɔ cuɔrɛ jɛ nhɔk ɛnɔ. Mɛ cɛ tuɔɔk wä ni yɛ nhiam cuɔrɛ luny jɔw. Wia nɛ dhɔr te ciɛ manä thi̱n cuɔpä nɛ gua̱th ti kɔn te nɛ kiɛn ku ŋa̱th yɛ dhɔl Pangak. Ŋa̱th yɛ ɣöö bia cop nɛ gua̱n te ciɛ manä thi̱n in cɔl thon ba lɛ ɛ bia wä ner ɛ bia wä ner cɔn thon ba lɛ cakɛ cop. Ma Kuoth mi jäl kɛ kɛ ca wä tekɛ Kuoth mi wee kɛ Nathɛr Kuoth mɔ jɛn ɛ Jon jɛn ɛ wuc lɔc nath. Kuoth mɔ bä nɛ Pangak tɛ Kuoth kɔn ni ti anä ti walɛ ti kɛ cap ti Kuoth cɛ rɛ kɛ cap kiɛn kä ma nɛ Kuoth mi jäl kɛ kɛ mɔ ma nɛ Kuoth mi nä na kä bɛ la Cɛytan cɛ bi la Kuoth kä mi wee la Kuoth mɛ jɛn a Kuoth bɛ te Cɛytan bi jiɛn bä kä Pangak ma Cɛytan mɛ Pangak tɛ Cɛytan nä kä ma Kuoth mɛ Pangak tɛ Kuoth. So thilɛ mɛ dual kɛ kɔn yɛn dhɔl cuɔrɛ wi̱c jur ri̱r jɔw. Ɛ raan ci lɔcɛ bi pɛn jɛn bi la cuɔm ni yɛn ɛ wä ni bi la yɛn ɛ wä raan ci lɔcɛ bi pɛn kä yɛ ɛ ca na na jɔw thɔŋ mi ɛ wä ni yɛn wä nhiam. Kɛ go̱r rin bi yɛ luɔc jɔw. Go̱r rin bia wi̱c jur riet jɔw. Gua̱a̱r nan wiaa thi̱n bia wi̱c jur riet jɔw. Kalas bay ku thär ku ŋa̱c jɛ mɛ gua̱a̱r ta̱a̱ thi̱n tia thi̱n dee pa̱ny dual kɛ kɛ wä kä yɛ. Kɛ wur mëë dual ben kɛ ji̱ kuɛ duec ni gaat ma kuɔ̱ɔ̱ŋ gueth inan ŋut i̱ wä thi̱n kɛ ci cieŋ a cɛ dual kɛ ji̱. Cu lɛ luny jɔw ku ŋut kɛ wä wi̱i̱ nhiam. Jɛn dee la̱r yɛn nɔ wä ni ji̱ nhiam. Cuɔrɛ kään jɔw mi wiaa liŋ video ni walɛ bakän walɛ mi wiaa ker. Kɛ ŋot ɛ kar ni ker ni kɔn tia nhiam thɔŋ mi kɔn caba kɛ dun jiɛkɛ. Wiaa liŋ dhɔl kɔn tia ŋuan ti kɔn tia nhiam thɔŋ mi. Ɛ wä ni yɛn kɛ wä nhiam lɔ jun ci jiɛth kɛ mi ci tuɔ jɔw. Mi ci tuɔ jɔw bi kuoth ɛ guic ciɛ juɔc cieŋ dan kuoth la guic jɔku ji̱n guic ni nhiam do. Mi ci tuɔ jɔw bi kuoth ɛ guic ɛ wä ni yɛn wä nhiam. Cɛ kɛ bi thu. Ɛ ruɔ̱p pan ŋa̱ nan cɛ bi luäŋ kɛ thuɔ. Cɛ kɛ bi thuny ji̱ pan ŋak diaal bɛ kɛ thuk kɛ cäŋ kɛɛl cɛ bi tuɔɔ cɛ kɛ bo̱o̱r mi nan bä ten ti bi kään. Cäŋ cɛ bo̱o̱r rɛy pan ŋak in di̱i̱t nan yɛ bo̱o̱r kɛɛl iwä rɛy pan ŋak i̱ di̱i̱t bä ten ti bi kään bä run bia liŋ bä ten ti bi ruac ti bi kään ti bia liŋ ruac kɔn ti ti ca kään ci tha̱a̱ŋ kɔ kään bɛ tha̱a̱ŋ nan naŋ. So jɛn ta̱a̱ ko̱r nɔ ɛn bä pee wä nɔ bi mal kuɔth bɛ tëë kɛɛl bä waŋdä wä moc ko̱n nɛnɛ. Banɛ ba raar kɔn diaal nɔ walɛ banɛ ŋal ker kɔn diaal and then banɛ mɔ te thi̱n banɛ jɛ go̱r. But cäŋ la ba raar bä la jiön ni yɛ mi ci tuɔɔ thilɛ kathara ti ŋuan ti ba la nikɛ. Bi mal kuɔth bɛ tëë kɛɛl.